Is it clear? Okay. Okay. So we'll start the today's lecture. So we were on internet protocol. So last time we have seen what is internet protocol. So we are going to continue with internet protocol. Last time we started with IPv4. Now we are going to start with IPv6 also. So we are going to see the difference between two. At the same time, we are also going to see how they work out to be. So internet protocol is the way of communication, like how one computer can communicate with the other computer, how two devices can talk to each other. That is with the help of internet protocol. Actually, internet protocol gives the logical address, and that logical address is used to identify the computer or the device that is with whom the connection is to be established. That is what the internet protocol is. So there are two versions of internet protocol. One is internet protocol v4, that is version 4, and second is internet protocol version 6. So we are going to see the difference between two, and why there is a need of internet protocol v6 to come when internet protocol v4 version is present. So what is the difference between them, and how we are going to uh, use these internet protocols for communication purpose. So last lecture we have also seen one more thing, is that we got the network address, we got the IP address, and we also got the network address with the help of subnet mask address, which was 255.255.255.1 या फिर 0. So on because of that subnet mask, we got the network address, and at the same time we got the IP address, which is nothing but the logical address. Now in this lecture we are going to see how these two differ with each other, and how the procedure it is taken into consideration while implementing IPv4 and IPv6. So internet protocol address is also known as IP address. It is the numerical label which is assigned to each device connected to the computer network, which uses IP for communication. So बहुत सारे computers network में connected है, और ये इंटरनेट प्रोटोकॉल एक न्यूमेरिकल लेबल की तरह है जो ईच डिवाइस को कनेक्ट होता है ताकि इनके बीच में कम्युनिकेशन हो. That for that purpose the internet protocols are used. The IP address act as an identifier for a specific machine on a particular network. एक नेटवर्क में बहुत सारे कंप्यूटर्स कनेक्टेड है, आईपी एड्रेस के हिसाब से हम उन स्पेसिफिक मशीन को ढूंढ सकते हैं. यानी कि अगर मैं जिस मशीन पे काम कर रहा हूं और कोई मैसेज डाल दिया हूं, और आपको पता करना है कि वो मैसेज कौन से कंप्यूटर से आया है, तो आप उसके आईपी एड्रेस निकालकर वो स्पेसिफिक मशीन को पर्टिकुलर नेटवर्क में आइडेंटिफाई कर सकते हैं. सो दैट इज पॉसिबल ओनली विद द हेल्प ऑफ इंटरनेट प्रोटोकॉल. The IP address is also called as the IP number and internet address. IP address specifies the technical format of addressing and packet scheme. Most networks combine IP with TCP. So बहुत सारे नेटवर्क्स जो है वो इंटरनेट प्रोटोकॉल को टीसीपी के साथ यूज करते हैं, दैट इज ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल. सो आपको पता है दो प्रोटोकॉल मॉडल्स है, एक है टीसीपी और दूसरा है ओएसआई. सो मोस्ट ऑफ द नेटवर्क्स कंबाइन एक्चुअली दिस आईपी विद द टीसीपी आईपी. अगर आप नेटवर्क के प्रॉपर्टी में जाते हो इंटरनेट के, और वहां जाने के बाद उस प्रॉपर्टी में देखते हो, तो आपको पता चलेगा कि वो टीसीपी आईपी में है, और वहां पर आईपी वी5 और वी4 और आईपी वी6 ऐसे ऑप्शंस आते हैं उस इंटरनेट प्रॉपर्टी के अंदर. वो इसीलिए है क्योंकि वो आईपी एड्रेस उसके लिए इस्तेमाल होगा. It also allows developing a virtual connection between destination and source. So इनके बीच में वर्चुअल कनेक्शन ही एस्टैब्लिशमेंट हो गया, ऐसा ही हम बोल सकते हैं, क्योंकि किसी भी आईपी एड्रेस से को ढूंढकर हम वो स्पेसिफिक होस्ट को पता कर सकते हैं. IPv4 was the first version of IP. So ये सबसे पहला वर्जन था. It was deployed for production in ARPANET in 1983. Today,
इट इज मोस्ट वाइडली यूज्ड आईपी वर्जन, आज सबसे ज्यादा वही यूज होता है. इट इज यूज टू आइडेंटिफाई डिवाइसेस ऑन अ नेटवर्क यूजिंग एड्रेसिंग सिस्टम. सो ऑब्वियसली मैंने जैसे बताया कि बहुत सारा एक कॉलोनी है, एक कॉलोनी में बहुत सारे घर है, और अगर मुझे पर्टिकुलर घर में जाना है तो मुझे उसके एड्रेस पता होगा तभी मैं वो जा सकता हूँ. और ये सारे घर जो है वो उस कॉलोनी में है, तो उस नेटवर्क में है. उस नेटवर्क में उन सारे घरों में से मुझे एक पर्टिकुलर घर को अगर घर पता करना है, तो आई एम गोइंग टू गेट इट थ्रू ओनली द एड्रेसिंग सिस्टम्स. When I am knowing the address, exact address, then I can go to that particular house. So it is exactly the same thing where IP address helps you to identify the device with the help of addressing system. So what is that device? Device is that house. What is that address? That address is IP address, right? What these number of houses in colony is called, it is a network. So this is how you can understand how this IP helps to identify a device and communicate with each other. IPv4 uses 32-bit addressing scheme. ये सबसे important line है, so ये हमको differentiate करने के लिए काम में आएगा कि the IPv4 uses a 32-bit addressing scheme allowing to store 2 raised to 32 addresses which is more than 4 billion addresses. So इसका मतलब क्या है कि ये IPv4 uses 32-bit addressing scheme, यानी जो एड्रेस उस घर पे जो हमको चाहिए वो एड्रेस के लिए बिट है. कितने बिट का एड्रेस है? 32. सो ऐसा कितने 32 बिट एड्रेस है, मतलब ऐसे कितने एड्रेसेस हम ढूंढ सकते हैं? सो ऑब्वियसली 2 raised to 32 एड्रेसेस हम ढूंढ सकते हैं. अब 2 raised to 32 माने कितना? इट इज अबाउट 4 बिलियन एड्रेसेस. सो इट इज अबाउट 4 बिलियन एड्रेसेस यू कैन use or you can identify with the help of IPv4. Are you understanding this? This is very important line. IPv4 uses 32-bit addressing scheme that allows to store 2 raised to 32 addresses which is more than 4 billion addresses. So IPv4 जो है वो किस के लिए काम में आता है? वो यूज करता है 32-bit addressing scheme. उस स्कीम के तहत आप कितने एड्रेसेस ढूंढ सकते हैं? 2 raised to 32 एड्रेसेस, यानी कि तकरीबन 4 बिलियन एड्रेसेस हम ढूंढ सकते हैं. दैट इज व्हाट द थिंग इज. Till date, it is considered the primary internet protocol and carries 94% of internet traffic. So ये सबसे ज्यादा ट्रैफिक कैरी करने वाला इंटरनेट प्रोटोकॉल है. Now, when we see that IP Internet Protocol version 4, then why there was a need of Internet Protocol 6? That is also very crucial question. So IPv6 is the most recent version in Internet Protocol. This new IP address version is being deployed to fulfill the need of more Internet address. यानी कि मुझे अगर 2 raised to 32 एड्रेसेस खत्म होने वाले हैं, वो खत्म होते जा रहे हैं, तो मुझे कोई तो भी और ज्यादा एड्रेसेस की जरूरत है ताकि मैं और ज्यादा होस्ट तक पहुंच सकता हूं. मतलब बहुत सारा कनेक्शंस हो सकता है, इसलिए IPv6 को लाया गया. That is why IPv6 is used. It was aimed to resolve issues which was associated with IPv4. That is, with 128-bit address space, it allows 340 undecillion unique address space. जैसे ही IPv4 के एड्रेसेस खत्म होने लग गए, उसके बाद IPv6 का इस्तेमाल होने लग गया, जिसमें 128-bit एड्रेस स्पेस यूज होने लग गया. यानी इंस्टेड ऑफ 32-bit एड्रेस स्कीम, here 128-bit एड्रेस स्कीम वाज यूज्ड. वहां पर 4 बिलियन एड्रेसेस यूज हो रहे थे, अब यहाँ पर 340 यूनिडेसिलियन यूनिक एड्रेसेस स्पेस को ढूंढ सकते हैं हम, यानी इतना स्पेस है. IPv6 is also called as IPing, that is Internet Protocol Next Generation. The Internet Protocol version 6 is a new addressing protocol designed to incorporate possible requirements of future internet. So future internet में क्या कमी आ सकती है और वहां पर क्या बढ़ाया जा सकता है, इस हिसाब से IPv6 को इंट्रोड्यूस किया गया. दिस प्रोटोकॉल वर्क्स ऑन नेटवर्क लेयर 3. सो अगर TCP/IP के साथ जाएंगे तो वो नेटवर्क लेयर 3 में काम करता है.
इट इज ऑफरिंग एनॉर्मस अमाउंट ऑफ लॉजिकल एड्रेस स्पेस. सो बहुत ज्यादा स्पेस, यानी कि तकरीबन कितना बोल रहा है वो, 340 यूनी डेसिलियन यूनिक एड्रेस स्पेस वो दे रहा है. इतना सारा स्पेस जो कि पहले सिर्फ 4 बिलियन आईपी वो V4 से 4 बिलियन ही था. It is offering enormous amount of logical address space. This protocol has ample features to which address the shortcomings of IPv4. So उसमें इतने फीचर्स इंट्रोड्यूस्ड हुए IPv6 में कि वो जो भी IPv4 के शॉर्टकमिंग्स थे, जो भी इश्यूज थे, दैट वाज रिजॉल्व्ड. IPv6 is the second network layer standard protocol that follows IPv4 for computer communication across the network. So obviously it is the second network layer standard protocol that follows IPv4 for computer communication across internet protocol. So ये IPv4 के बाद IPv6 एक second layer network protocol है जो कि communication across computer communications के लिए use होता है across the internet. Now, what are the advantages of IPv6 that we are going to see? The first and foremost address is that it has a larger address space. So obviously, जैसे मैंने बताया कि 32 बिट से 128 बिट, इसके बीच में काफी बड़ा डिफरेंस है ये. और ये जो एड्रेसेस है वो बहुत ज्यादा लार्ज एड्रेस स्पेस है जो कि IPv6 प्रोवाइड करता है. Second is streamlined protocol header, improved packet forwarding efficiency. So obviously मैंने जैसे बताया कल की, जब कोई डेटा जाता है एक लेयर से दूसरे लेयर तक, तो फोर्थ लेयर से थर्ड लेयर में अगर हम डेटा आता है, वो डेटा को पैकेट्स में डिवाइड करते हैं. दैट डेटा इज डिवाइडेड इनटू पैकेट्स एंड ईच पैकेट इज एडेड विद द हेडर. So वो header क्यों होता है? Because when it goes to the other side, you can come to know about the number of the value of the packet, and you can also give the sequencing to that packet with the help of the header. So similarly, it has a streamlined protocol header which improves packet forwarding efficiency. This is the advantage of IPv6. Third one, stateless auto configuration. That is the ability of the nodes to determine their own address. यानी वो खुद के एड्रेस को जान सकते हैं. The ability of the nodes, उसमें नोड है वो, उसके थ्रू आप इजीली उन एड्रेसेस को जान सकते हैं. देन इट यूजेस द मल्टीकास्ट. तो कल मैंने आपको बताया यूनिकास्ट, ब्रॉडकास्ट, मल्टीकास्ट, वो जो है, तो उसमें से जो टेक्निक है वो मल्टीकास्ट कम्युनिकेशन की यूज होती है. सो इट इंक्रीज्ड यूज ऑफ एफिशिएंट वन टू मेनी कम्युनिकेशन. सो मल्टीकास्ट में वन टू मेनी कम्युनिकेशन होता है, तो वो IPv6 इस्तेमाल करता है. Then comes jumbograms, the ability to have a large packet payloads for greater efficiency. तो मैंने पेलोड का भी बताया था आपको कि वहां पर बीच में हेडर होता है, बीच में उसके बिट्स होते हैं और वो टोटल मिलके पेलोड बनता है. सो हेडर प्लस योर IP पैकेट्स, ये टुगेदर बन जाते हैं पेलोड. सो इसका मतलब क्या है कि इसके पास एबिलिटी है कि लार्ज पैकेट पेलोड्स वो यूज कर सकता है फॉर ग्रेटर एफिशिएंसी. Then network layer security, encryption and authentication of communication. Obviously, encryption and decryption is one of the most important features the protocols have for network security level. Then quality of service capabilities, the quality of service makings of the packet and flow labels that help identify priority packet. So quality of the service makings of packet and flow label that helps to identify the priority packet. यानी जब यहाँ पर क्वालिटी ऑफ सर्विस क्या होती है कि अगर यहाँ से पैकेट में भेजूं और उसका फ्लो उधर जाके वैसा ही हो रहा है, और उसमें पैकेट्स वहां पहुंचने के बाद वो उनकी सीक्वेंसिंग यानी प्रायोरिटी कौन से पैकेट को दी जानी चाहिए, ये अगर प्रॉपरली हो तो हम बोलेंगे कि क्वालिटी ऑफ सर्विस कैपेबिलिटी उसकी अच्छी है. Then comes the mobility, so it's a simpler handling of mobile and roaming nodes. अब node क्या है? A node is any system that communicates IPv6. A router is any layer 3 capable of routing and forwarding IPv6. And packet क्या है? Is a layer 3 message source from IPv6 node destined for IPv6 address. So node क्या है? वो एक system है जो कि communicate करती है IPv6 से. राउटर क्या है? इट इज एनी 3 लेयर डिवाइस केपेबल ऑफ राउटिंग एंड फॉरवर्डिंग IPv6. और पैकेट क्या है? इट इज अ लेयर 3 मैसेज सोर्स
from IPv6 node destined for IPv6 एड्रेस. सो नोड से एड्रेस तक पैकेट जाते हैं. नोड क्या है? तो वो सिस्टम है जो कम्युनिकेट करती है IPv6 को. So in this way you can understand also what is node, what is router and what is packet. Now let us see actual the difference between the IPv4 and IPv6. Now the IPv4 is a 32-bit address. Obviously IPv6 is 128-bit IP address. Then IPv4 is a numeric addressing method, whereas IPv6 is alphanumeric addressing method. These are the differences. So पहले 32 बिट 128 बिट, सेकंड में न्यूमरिक एड्रेसिंग मेथड, इसमें अल्फा न्यूमरिक एड्रेसिंग मेथड. IPv4 बाइनरी बिट्स आर सेपरेटेड बाय डॉट, तो बाइनरी बिट सेपरेट करते हैं डॉट से, whereas IPv6 में बाइनरी बिट्स आर सेपरेटेड यूजिंग कोलन. दिस इज द डिफरेंस. Fourth difference, IPv4 offers 12 header fields, whereas IPv6 offers 8 header fields. So IPv4 में 12 header fields होती है. जो बिट्स जो होती है 0 से 31 तक, उस बिट्स में 12 हेडर फील्ड है IPv4 में, और IPv6 में 8 हेडर फील्ड्स है. IPv4 support broadcast and IPv6 doesn't support broadcast, means it supports multicast, जो हमने देखा था अभी जो पॉइंट्स में. सो ब्रॉडकास्ट और मल्टीकास्ट में मैंने आपको कल ऑलरेडी फर्क बताया है. IPv4 हैज चेकसम फील्ड. ऑब्वियसली हमने वहां देखा था चेकसम फील्ड आती है एक, टू चेक वेदर एरर, इट इज एरर फ्री ट्रांसमिशन, चेकसम फील्ड. सो वो IPv6 में इट डजंट हैव दैट चेकसम फील्ड. IPv4 support VLSM, that is virtual length subnet mask, whereas IPv6 doesn't support VLSM, that is virtual length subnet mask. उसमें सबनेट मास्क इस्तेमाल करके हम नेटवर्क एड्रेस निकालते हैं, आईपी एड्रेस और सबनेट मास्क का इस्तेमाल करके, whereas IPv6 में वो सपोर्ट नहीं करता. IPv4 uses ARP called as address resolution protocol to map to MAC address, whereas IPv6 uses NDP, whereas हाँ शुभम, हाँ बोल, हाँ बोल ना. हॅलो, आवाज नाही येऊ लागला. थांब माझ्याकडनं कॉल करतो मी. थांब. ओके, जस्ट अ मोमेंट. हाँ काय म्हणला शुभम? हाँ बर ठीक है, ठीक है करतो. ओके. हो. ओके. जस्ट अ मोमेंट. Okay, we'll continue with it. So IPv4 offers 12 header field, whereas IPv6 offers 8 header fields. IPv4 supports broadcast,
whereas IPv6 supports multicast. IPv4 IPv4 supports VLSM, that is virtual length subnet mask, whereas IPv6 doesn't support VLSM. IPv4 uses ARP, that is address resolution protocol, to map to MAC address, whereas IPv6 uses NDP, that is neighbor discovery protocol, to map the MAC address. Now, whatever may be the difference, but I'll tell you the major difference between IPv4 and IPv6 is that why IPv6 was introduced is that IPv4 uses a 32-bit address for its internet addresses. That means it can provide to support 2 raised to 32 IP address in total, around 4.2 billion. That may be seem to like, but all 4.2 billion IP addresses has now been assigned. यानी सारे एड्रेसेस खत्म हो गए हैं, लीडिंग टू द एड्रेस शॉर्टेज इशू वी आर फेसिंग टुडे. सो 2 raised to 32 IP एड्रेसेस का इस्तेमाल कर कर हम 4.29 बिलियन एड्रेसेस को इस्तेमाल कर चुके हैं, एंड देयर इज अ शॉर्टेज इशू वी आर फेसिंग टुडे. IPv6 utilizes 128-bit internet address, therefore it can support 2 raised to 128 internet addresses. The number of IPv6 address is round about 1028 times larger than the number of IPv4 addresses. यानी कि IPv4 के addresses से 1000 गुना ज़्यादा IPv6 addresses है. So there are more than enough IPv6 addresses to allow for internet devices to expand for longer time. यानी बहुत दिनों तक ये एड्रेसेस चलेंगे, और ये एड्रेस 2 raised to 128 यानी कि काफी एड्रेसेस है, और इस एड्रेसेस के बलबूते पर IPv6 पिक्चर में आया है. IPv4 के कंपैरिजन में IPv6 पिक्चर में आई है. ओके, सो नाउ the features of IPv4 is that it is a connectionless protocol, obviously, allowing to create a simple virtual communication layer over diversified devices. It requires less memory and ease of remembering address. Already supported protocols by millions of devices, and offers video libraries and conferences. Then features of IPv6, it is having an hierarchical addressing scheme. So मैंने आपको कल बताया था कि मल्टीकास्ट, ब्रॉडकास्ट, hierarchical addressing उसमें क्या होता है. तो ये hierarchical addressing scheme लेता है, and routing infrastructure. It is a stateful and stateless configuration. Supports for quality of services, and an ideal protocol for neighboring node interaction. These are the features of IPv6. Now, key benefits. What are the benefits of using IPv6? No more NAT, that is network address translation, जो कि IPv4 में था. नेटवर्क हमने नेटवर्क एड्रेस कैसे निकाला था? मास्क सबनेट मास्क को IP एड्रेस के साथ एंड किया था, और हमको नेटवर्क एड्रेस मिला था. ऑटो कॉन्फ़िगरेशन, नो मोर प्राइवेट एड्रेस कोलिजन्स, बेटर मल्टीकास्ट राउटिंग, सिंपलर हेडर फॉर्मेट, simplified, more efficient routing, true quality of service, also called as flow labeling, built-in authentication and privacy support, flexible options and extensions, easier administration, no more DHCP. So these are the IPv6. So once again, we'll revise it. We'll have a revision. So internet protocol is used to communicate one device with the another device over the internet. It is a numerical label which is assigned to each device connected to the computer network, and which uses IP for communication. IP address acts as an identifier for specific machine on a particular network. The IP address is also called as IP number and internet address. IP address is specifies the technical format of addressing and packet scheme. It combines IP with most network combine IP with TCP protocol, and it also allows developing a virtual connection between destination and source.
So internet protocol is nothing but it is used to identify a specific computer in a network. So you can specify any computer with the help of its IP address, but those all computers should be in an internet connection. They should be connected in a network. So IP version 4 was introduced in 1983, and it is the most widely used IP version. It is used to identify devices based on addressing scheme in a network. On a network, the IP4 uses 32-bit addressing scheme. So overall, there are 2 raised to 32 addresses, which is more than 4 billion addresses. Then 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 IPv4 was most widely used. It is used to identify devices. IP4 uses 32-bit addressing scheme, allowing to store 2 raised to 32 addresses. It is the most recent version of Internet Protocol. Then it is the most recent version of Internet Protocol is IPv6. They are being used in order to fulfill the need of more Internet addresses. Then it was aimed to resolve issues which was associated with IPv4. So due to 128-bit addresses, it allows 340 undecillion unique address space, and it is also called as Internet Protocol Next Generation. Then comes the Internet Protocol version 6 is a new addressing scheme. Is a new addressing scheme. New addressing protocol designed to incorporate possible requirements of future internet. This protocol works on network layer, that is layer number 3. It offers enormous amount of logical address space. This protocol has ample features to which address the shortcoming of IPv4. It is the second network layer standard protocol which follows IPv4 for computer communication across the internet. Now the advantage is first one is a larger address space, streamlined protocol header, then stateless auto configuration, multicast communication, then jumbograms, that is a large packet payloads for greater efficiency, network layer security, that is encryption and authentication, quality of service capabilities, and mobility. Now beyond this, 3 points to be noted is what is node, what is router, and what is packet. A node is any system that can communicate IPv6. A router is any layer 3 device capable of routing and forwarding IPv6. A packet is a layer 3 message source from IPv6 node destined for IPv6 address. Then, if you go with the differences, first difference is that IPv4 is a 32-bit address, and IPv6 is 128-bit IP address. IPv4 is a numeric addressing method, and in IPv6 that is alphanumeric. IPv4 binary bits are separated by dot. IPv6 binary bits are separated by colon. IPv4 has 12 header fields, whereas IPv6 has 8 header fields. IPv4 supports broadcast, whereas IPv6 doesn't support broadcast, it supports multicast. Then IPv4 has checksum fields. IPv6 does not have a checksum field. IPv4 uses VLSM, whereas IPv6 doesn't support VLSM. IPv4 uses ARP to map to MAC address. IPv6 uses NDP, that is Neighbor Discovery Protocol, to map to MAC address. Then the biggest difference is that because of 32-bit address, the total address is about 2 raised to 32-bit, that is 4.29 billions. Whereas in case of IPv6, the 128-bit internet address supports larger addresses,
As in IPv4, all the addresses have been assigned, and now there is no addresses left. So we are going for IPv6, which is having round about 1 raised to 128 internet addresses, which is 1028 times larger than IPv4. And henceforth, we can use this IPv6 for a longer time. Features of IPv4 connectionless protocol and allowing creating simple virtual communication layer over diversified devices. It requires less memory and ease of remembering address than already support protocol by millions of devices, offers video library and conferences, hierarchical addressing schemes. hierarchical के बारे में मैंने आपको उस दिन बताया था कि एक्चुअली hierarchical addressing क्या होती है. So it is having the hierarchical addressing scheme. Then stateful and stateless configuration, support for quality of services, an ideal protocol for neighboring node interaction. Then key benefits for IPv6: no more NAT, auto configuration, no more private address collision, better multicast routing, simpler header format, simplified, more efficient routing, true quality of service are called as flow labeling, built-in authentication and privacy support, flexible options and extensions, easier administration. That is how the IPv6 is about. So this was the IPv4 and IPv6. So let me know if there is any question from your side. Is there any question? Is there any question? Have you understood IPv4 as well as IPv6? Should I take attendance? Okay.